করছেন না আপনারা? এখানে ভুল আছিল। এত বেশি লাগতো না এখন। আচ্ছা, জল ভিজায় দাও, এটা। এই, সোয়েটার। Boi dai to tongkho. Rekha, boi kwrwi. Boi tongo. Ei, aro di. Oh, oi ko. Sari do. Khammani khobor mankha nwng, sir? Ang khammani to oro joto prai no phaijak, aro chini SMC committee ni borok rok joto no phaijak, ano phone khe sakha, Borkathal school khamwi tongkha, hwnkhe ang bo oro no kaisa school ni PI no, aboni chini wngkha tongo elka ni hisabe, ani khub dorkar oro thanani nango, hwnkhe obono chwng thangwi tam khaiman, bono kahai khe o school no chwng tam khai rokha khaiman, oboni bagwi bas, abo hinwi ani khao uansugwi ang khabrum. Bahai khe phatsa abo tala rwjak, bahai khe phatsa khulogwi mankha? Oro chini superintendent Robindra tongo, bini gana hwnkhe chini oro cookman tongo, ha, chini elakani no Shambhu Debbarma, bo bini yago chabi tongo sob somoi, ha, jekono theka bethekani bagwi no chini bini thani chabi tongo, jehetu boroni staff. Koita room rok khamkha na? Tabuk swk jora je o room kologo to tinta room tongmani, ta main hinkhe chini SM ni room ebong exam, o duita no motamuti khamkha. Tei o je 1 number hall, obo bisi hor thangliya, oro hor thangkhe to chwng bench bo manglak khamu, oro teibo khamkhamu. School ni manwi tamo tamo khamkha? School ni manwi khamkha mane to oro chwrairokni je kisita porimani wngkha, solar document, kisa swk sakani document, sir ni oroni, SM sir ni oroni document khamkhana sombhoboto chwng joto pare khaikha. Omo wngkha oro jara labour tongnairok, borok bo joto pare chubaikha, bongni maidhyomino chwng tini swchar rokha khaimankha. Hambai. Achomsa Borkathal Higher Secondary School 6ta rogo chini assistant headmaster ni je office room aro hor nangkha. Nangmani je nukmani mote hwnkhe obo je oro kaisa board tongo, a board ni short circuit wngwi no omo hor wngkhana, chini ekdom nischit hinmano abono. Hwnkhe oro chini demolish khainai rok wngbo tongo, labour rok kam khainai rok. Thik office gana o no oro kaisa tanki tongo, twi tanki. Borok oro no mwkhang rok suo, oro ni twi no use khaio. Just borok twi na phaina phaiphuru hwnkhe oro kisa sound khnakha borok. Je tar rok permani hai khe a bisingni khamwi manwi rok permani. Hwnkhe hoku bo nukha, ai khe borok ulo oroni bororokno gana gini je tongnairokno borok inform khlaikha. Hwnkhe bororok phailaikha, kubui naikha hwnkhe chwng hoku belai khe kamo nukha. Hwnkhe ang bo khobor mankha, ang oroni SMC committee ni chairman. Hwnkhe phai chwng phat phat dogarok khulogwi hoku phatar rohorkha tei hor bisi thangmaliya, oroni twino chwng je manmani, twi sarwi hor motamuti control o tubukha. Aboni prai half an hour, adha ghonta rokni ulo chini fire service rok sokpaikha. Borok phaimani ulo tabuk chwng completely hor chwng bwtharkha. Oro je kam khainai rok kwrwi hwnkhe tam teibo da Oro kam khainai rok kwrwi hwnkhe to chwng onek borok hakchalni hor nuhunani nuhunani onek time nakhamu. Hwnkhe aboni bisingo no chini prai obo je yang side ni je pura nok abo chwng tamnai bo khamchuk paikhamun. Hwnkhe obo ki current bai no khamkha hinwi uansukgo? Obo chwng ekdom sure ri mano je omo current bai no khamkha. Oro jehetu chwng board o no puila hor chwngmani bini proman tongmani ba current bai no khamkha. Omo kuno oro kuno conspiracy ba nasokota kuno omo hai ni proof chwng nukmaya, nukya.